Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Angni bimingkon Fortis M Samamua ripengrang, da·o an·ching joljol a·gilsakni koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor, commercial vehicles-rang Meghalaya a·doko petrol aro diesel-rangni damrang bariani gimin aro uamangniko tax-rangko bang·e ra·ani gimin uamang komiataniko nangnikemingara government-ni kosako namnikgijaniko mesokna gita uamang protest ka·a. Uandake indefinite strike-ko ka·a, sal 13 me·jo salonade gapangaha. Dake ong·engon petrol-ni damko government-ni gita me·ja February-ni 8 tariko gong·gni komiatahachim petrol aro diesel-rangni damrangko. Dake ong·oba, ia association-ni manderang uamang namnikjaha ba government-ni gong·gni komiatanina uamang kusi ong·jaha. Dakemingara maming lap dongja iade, inemingara chingnade nambatakosa nanga. Inemingara uamang protest ka·angkuaha, aro dake indefinite strike-ko da·alonaba dontongkujaenga. Dake bang·a manderangan neng·nikatanirangko man·beengaha. Uandake kangal student-rang skulrangchi re·bana gita uamang taxi-rangko man·jaenga. Uandake je manderangan me·su samjakrangko palengachim, vendors-rang ong·achim, uamangba garirang re·jani gimin bang·a neng·nikanirangko man·beengaha. Uni gimin Meghalayani Assembly Speaker Metbah Lyngdoh me·jalsalni bako protest ka·aniko dontongchina gita aro Meghalaya government-koba jerakode ia protest ka·gipa association-ni manderangko okamemingara uamang name dake golpoe nangrimemingara ia problem-ko solve ka·na gita man·gen. Iana mol·molaniko dakangaha. Uandake minggipin kobor ripengrang. Valid work permit dongkijade Meghalaya a·dokni ning·aona gipin a·dokni manderangko rimnapbajachina ba kam ka·na on·jachina gita KSU-rang rakken beng·e donaniko dakataha. Uandake je manderangan contract ra·engachim, dakgipa contract ra·giparangko aro dake company-rango kam ka·enggiparangko ba company-ni malikrangko je manderangan laborer-rang ong·achim uarangko gipin a·dokoniko rimbakenchim ong·ode, uamang valid ong·gipa documents-rang, work permit-rang dongjagenchim ong·ode, uamangko kam ka·atjachina gita uamang beng·e donaha. Indiba valid ong·gipa work permit-rang ba dake documents-rang donggenchim ong·ode uamangko kam ka·atna gita man·aigen. Indiba valid ong·gipa documents-rang dongjagenchim ong·ode uarangko kam ka·atjana gita uamang beng·aniko dakaha. Uandake KSU-rang research ka·anion South West Khasi Hills District-oniko adita valid ong·gipa documents-rang dongkija laborers-rang kam ka·aniko nikaha. Dakgipa manderang ja·manode Meghalaya a·dokon dongemingara electoral, dake ua Election Commission, Electoral Commission-o dingtangmancha uamang register ka·emingara ja·mande Meghalaya citizen-rang ong·gen. Tol·emingara uamang cha·ogen. Uni gimin dakgiparangko prevent ka·na gita pilak officer-rangko, dingtangmancha DC-ko uamang mol·molaha, rakken kam ka·bo inemingara didianiko ba rakken agananiko dakataha. Aro police-rangkoba check ka·engon valid ong·gipa documents-rangko check ka·china gita aganaha. Ong·jagenchim ong·ode official-rang an·tangtangni kamko ka·jaode chinga KSU-ni member-rang gnang, uamang kam ka·skagen inemingba uamang agananiko dakataha. Uandake minggipin kobor ripengrang. West Garo Hills District-ni uan Hallidayganja-o police-rang police checking-ko ka·engachim. Uno miting Bangladesh a·songoni mande, bilsi 28 ong·gipa jeni bimingkon Mohammad Ansar Ali ine minga. Ua India a·songona napaha. Napaemingara ua gipin biaprangchi re·angna gita am·engachim. Dake ua Hallidayganja-o police-rang check ka·emingara uko rim·aha. Da·ode maina re·baachim aro bachina re·angengachim iani bidingode koboro maming janapa dongja, indiba ua Bangladesh a·songoni re·baa, maming visa gri, maming valid ong·gipa documents-rang gri ua India a·songona napaha, uni gimin rim·emingara uko detention center-ona watataha. Dake minggipin kobor ripengrang. Meghalaya a·doko ia sal somoirango dingtangmancha Shillongo minggni problem-rang teacher-rangni aro student-rangni kosako ong·beenga. Ua problem-rangara ong·aha uan load shedding ba power cut aro road blocks. Ia minggni problem-rang bilongen student-rangko aro teacher-rangko neng·nikatanirangko on·beenga. Dake uni gimin pilak Shillongni ba Shillong songjinmani teacher-rang aro skul student-rang gimikan ong·katbaemingara uamang an·tangtangni ka·onanganiko, an·tangtangni neng·nikanirangko me·jik salni bako uamang parakataniko dakataha. Je load shedding-ni a·sel Meghalaya a·doko student-rang bang·an poraianio neng·nikanirangko man·beenga. Uandake online class-rang donggenchim ong·oba, load shedding, power cut ong·genchim ong·ode uamangna bang·a neng·nikani ong·a aro office-rango, skul office-rango transaction-rang digital-ni gita transaction-rang gnang, uarangko dakna gita man·ja aro bang·a neng·nikanirangkon man·beenga. Load shedding-ni a·sel power cut konta 1-rang ka·oba ong·aiachim, indiba konta 3-rangna ka·ode namen neng·nikanirangko man·a inemingara student-rang aro teacher-rang agananiko dakaha. Uandake road blocks ka·ani. Da·o Commercial Vehicles Association-rang government-ni kosako uamang petrol-ni damrangko komiachina gita Taxis Association-rang protest ka·enga, ramarangko block ka·emingara, champeemingara protest ka·aniko dakenga. Dake ong·engon taxi-rang dongja, skulchi re·na gita, kangal bi·sarang uamang skulchi taxi-rango re·achim. Indiba da·ode taxi-rang dongjani a·sel skulona uamang somoi gita sokna gita man·jaenga. Aro uasan ong·ja, ramarangko block ka·ani gimin uamang ramarangko name dake re·na gita man·jaenga, bakrogipa ramarang gitasa re·na gita nangenga. Dakengon bang·a neng·nikanirangko man·a student-rang inemingba aganemingara uamang me·jik salni bako parakataniko dakataha. Minggimin kobor ripengrang, da·al salni bako Assam a·doko dingtang dingtang skul student-rangko na·simang nikgenchim ong·ode dingtang dingtang biaprango Assam a·dokni saobarangde ma·sijaenggen. Maini gimin skul student-rang sile sile nitoe sarirangko anemingara tariemingara skulrangchi re·batoka aro gitrangko maina wattokenga inemingba na·simang chanchienggen. Maini gimin ian da·al salara uan Saraswati puja ong·a. Uandake ia Saraswati puja ingipara ian Saraswatiara saksa goddess ong·a ba Isol ong·a. Jean knowledge ba bida budini Isol ong·anakon, me·chik ong·anakon. Dake uko uamang olakkia ba uni atchiani sal ong·ana da·alara. Uni gimin uamang uko olakkianiko daka. Uni giminsa student-rang, teacher-rang gimikan Saraswati pujako da·al salni bako maniani gimin uamang nitoe ba·rarangko gane skulrangona re·bae uamang olakkianiko dakanga ba gisik ra·aniko dakangtokaha. Uandake minggimin ba ia attamni bon·kamgipa kobor ripengrang. Me·ja Sonibar salni bako Tripura a·dokni Chief Minister Biplab Deb Kumar maiko aganahachim, anga na·simangna me·ja salni bako aganatahachim je ua aganaha, India a·songni Union Home Minister Amit Shah, India a·songni dingtang dingtang state-rangosan ba a·dokrangosan BJP sorkar ba sorkariko rikna am·jaenga, indiba gipin a·songo, jekai Nepal aro Sri Lanka a·song ge·gnio BJP sorkarko ba sorkariko rikna gita am·enga inemingba plan ka·enga inemingba ua aganataha. Iani bidingon Sri Lanka a·songni Election Commission-ni Chairman Nimal Punchihewa minggipa BJP party-rangna aganchakataniko dakatskaha je beben Sri Lanka a·songni political party-ni gita ba dake political group-ni gita dingtangmancha gipin a·song baksa external link dongnade man·a. Indiba gipin a·songni political party-ni manderang ba political party-rang Sri Lanka-ona re·baemingde uamang kam ka·na gitade man·ja. Iade Sri Lanka a·songni niamo dongja inemingba uamang aganchakaniko dakataha. Dake ia salni ba ia attamni koborrangde ianon matchotaha ripengrang, sakantikon nisoanina mairongpile mitela.